Kolonga irrigation lang kachinglu dam ajok Jokson Bey apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong Kolonga adunghet kedo Amlong aroi irrigation along aro achiklo niphai 23 arni porphai 3 along karlitang Jokson Bey arta 17 abang jirpo atum pen lang kachinglu dam amat kopai kelangno pen ajok lang kejang pen adim along amat apran kedam nang. Karlitang Jokson Bey lake Rongkhang constituency kaparlo Chekso Kramsa arong amekar Rupsing Bey asopo pusi pangthek pon. Non alom arni keso parpik ajok ove kimi atum langsun langroi malom abitung bitung lang kachinglu dam jengtoi jengni chimit mepin asonsi theklonglo. Lasonsi patumi lethot sitame karlitang Jokson Bey atum sitame jirpo atum pen Kolonga irrigation along lang kachinglu dam amat kopai kelangno ajok langjang jutsi adim along amat apran dam nangkoklo. Birta kiridun long atengke ajirpo atum pen lang chinglu bom amat menmen langteng anghap adung lang kacharting along ingsip het amat apran damjuilo. Birta kiridun ahut anke kadokave ta hadak lang kachinglu dam atum cherap chetodun pen kithitang abang arpum abangke olaisi Dongkamukam hospital along an ponlo. Sitame thi-etlo pu ajok ahem an ponsi Karbi Honghari aron ateng pen sai klem ponlo. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News.